umwese wanje yakora ngaha bya vrai ahubwo nawe uri single canke oya jewe ndi ya company uri accompagne accompagne n'abafiriti Alvin yararongowe urumva ni yatwawe na Nina nwagira niwe yatwaye Nina yeshwe yararongowe wo mu buterere kuri amadolari 500 kurongora Nina muri Canada cawe ku gisimenti mu Rwanda ku gisimenti ni nko kuri Scottish mu bwiza basta tubibagiye hariya barabata bajya ku gisimenti naratanga kubabona ni nka Scottish indi canja muri arena murana mailing uwo twakundana nawe ngo kumbarambesha hit song of the year inda ikubise kingorongoro toka bifes toka ubwo hip hop ni bubunde bwose Fabulous toka indi muri yasohoka urapere rwose ga tear down tear kingorongoro bifes Keshan boy undi murapere ni bose mwese ndababwiye ati mwe kandi mukawakura ngiye kubakura mwese ku gihe nawe umupuro momo nzo batwika amakofi Edison nka Edison je ndamufasha ujya muhungu je umuntu agenda arapunda abantu abapunda gute arashira ko umuntu akamuponda ngo nakantu ni kurakora visa uke naka nawe ni yarushi yashizemo bene Edison je ndakumenyeshije Edison nitwabura wenzo guponda amabuye urabe arakunda guponda abantu. Coucou les fans de Magic, I hope you are doing good. C'est Cynthia, irakoze on the mic. C'est toujours un plaisir de vous avoir. Murabizi ko nzokoma nishima everyday kuba ndabafise kuba mudukurikirana umuntu agafata umwanya wiwe agakurikirana ibiganiro byo kuri Magic. Murabizi biratunezera cyane waze ukora ugagira abantu bakurikira turabakunda cyane kandi zokoma dukora ibintu byinshi kugira mwabe munezero umeze neza. So guys, ntatevye gato reka twakire umutumiye wacu muramona ni GASORE. Babala shira ko honorable GASORE okay ni GASORE babalao naravuga uraberewe. Merci beaucoup comme d'habitude asante sana nivyo wanje kuberwa je nivyo wawe ese nambara nk'abafizo wa Satbi je nambara nk'umuntu honorable vraiment biki wa ça je n'aime pas moi parce que je suis un homme honoré. Ego karibu sana kwa Magic. Asante sana. Hago wewe none wagani uje Magic ni muhira. N'umwese wanje yakora ngaha. Bya vrai. Hago nawe uri single canke? Oya jewe ndi ya company. Uri accompagne. Accompagne n'abafiriti. Uvuga ndi en couple hapana accompagne. Uri accompagne, uri en couple. No mu diaspora? Oya. Nari umuseriveri aronga apfuvye. Narabuze urajara recherche tugushe kuri page bayita à la recherche ubu ngiye kuba dukoranye vraiment ndizera ko none ikibazo nafise abantu benshi ba DJ Kisi ba Janvier wa Mario Balotelli bakeneye abakobwa nkawe naco DJ afise umugore DJ Kisi afise umugore okay nego okay ntacha abandi amugari nakunda office mba sekeneye abandi no office ni fresh ni sawa cyane amanize kumeze neza umwaka utanguye neza asha nukuri ni bonane umwaka mwiza umwaka w'amagara nako nongeretse ibiro 2 muri umwaka Janvier tarahera ni panaro abona ngire sigaye mfata mwego mu minsi kweri je nagiye kwa muganga cyangwa yaje kwireshime nabya muganga nerekane ku mwaka mushasha n'ibindi bishasha kama kawa kama dawa watagwana ego hama uko watanguye uvuga ko watanguye umwaka neza mukatika ho umwaka utanguye fresh umwaka nawe utanguye fresh umwaka nawe utanguranye vraiment n'ibintu byiza urabona ko n'umwaka kandi ufise akazi kenshi kandi gakomeye cyane urabona ko umwaka waheze tuhejeje gukora Kigali umushiki wacu series umwaka nawe ugiye utangura tugiye mu bindi bihugu bikomeye cyane muzo yibona turabona mbere mukora neza ego mbe isubi nyuma gato yatanguye ibintu byo gukomeza byari sha uri cinjire muri umwuga wewe Scott umuntu n'umushasha muri Magic mama we
Afite ndikunda kubaza hari opetije ko matabonye ijya emission wakoze ubwambe maze kubikora kenshi yego basi gasore nabi yataye bwaro nki WhatsApp cyangwa yataye bwaro ni kibamba murungu. Okay, gasore yatanguye umwuga wo gutwenza akiri umwana muto cyane, yatanguye ari umusinyast. Natanguye mfite imyaka 8 ndabandanya buke pole kwaje gushika ngaha kandi maze gukora ibintu byinshi cyane muri iyo periode yose. Vraiment Imana ishimwe cyane. Yego. Ubonye ho watanguriye igihe watanguye awitaho naho ugeze ubu mbega aho wifuza gushika warahageze canke haracariho urundi rugendo runini cyane? Cyo nuvuga yuko umuntu arinda heza ku isi atarashika aho yifuza gushika. Oya basi haravuga ati basi uvuga intambwe yego haje ukoze ibintu bitagira intambwe uzotuma ubiheba. Iyo wabona ko urakora akazi ku journaliste ataho uri kurashika atamudeспо ko uraronka agukwa ku mafaranga menshi utavetenga uzocubiheba. Je te conseille de conseillable. Yego. Umva rero abagiye barahakwa bose bararonze. Baminushe bageze Serbia wewe. Babera bose. Mvuriza minushe bera rwarundi ruvyibushe gwerisi bageze Serbia. None gute ko abadiaspora batwaye kari bo bitwara. None ni bari yaje amafaranga bari kuyakura yo gutanga ngo amayira tiki. Akabari bakenye ndabizi. Yaca baracoresha abadiaspora barabagurira. None ko yaragufise nage yarase byose. Minushe atora. Uburura mwihimbitse. Yase umukobwa ahubwo ni igihemo cy'umukobwa. Yaraguhebye. Tubandanye sharika kudamurazana ibyo muzana reka ivyo bintu gusazirika. Okay. Ni gasore. Ijya mwaka biherere hariya. Yego twabihevye bata ubiko twinjiye mu wundi mwaka mushasha n'ibindi bintu bishasha n'ibindi bintu byiza ngira mu misi zotwereka uwundi. Non, mfise umukunzi, je suis en compagnie nkuko bivuze. Ya compagnie n'ibitunguru n'amafiriti. Je suis en couple. Ndafise umukunzi wanje kandi ndamukunda kandi I hope umwaka nzomwerekana kamera. Wow. Kunabonye abakomeze na mutima agiye kurongora vuba. Yego vraiment. Kandi abakomeze bijukiye kurongora. Gusa kurongora si fashion. Ni decision. Satibi yarongora aguma vyara gusa. Satibi? Oya mugani yarongoye oya kujya no kwitiza ari kwitiza no kurongora. Oya none wowe kwaje kungura Satibi ninde wo uhuze wamona. Very nice. Matatuage. Nta wundi urabona ari. Nta none bose barongoye. Pizo yaragize mariage mwambika impeta tubona. None Satibi yaragize Alvin yarongoye. Yararongoye. Urumva? Ni yatwawe na Nina. Noga niwe yatwaye Nina. Yeshwe yarongoye. Aho wo mu buterere kuri amadolari 500 kurongora Nina muri Canada. Cawe Anovich yarongoye. Arabasore benshi mwarongorwa muri industry. Na Crown umuri bitwa Crown nawe ne muri umwaka ngiye kwasensangura bose. Masterend nawe akundanye no mu diaspora niyo mu amafaranga yo kubaho kuri inzu. Ndaga byakora byamwinjiriza. Akuna barapigitse bose. None kutaronka no mu diaspora. Cyewe? Ufise no mu diaspora. Cyewe mfise umukunzi. Kubera kintu nda kuca mu diaspora mfise umukunzi w'umurundi kazi. Kubera umfa nabandi. Na Bifese afise mu diaspora. Abo? Nasundumva makuru ya. Mu diaspora kumugurira udushende twiza. Aba diaspora wawe. 2023. Baje tabyoroshye. Reka. Baje tabyosha ko ego turinje mu 2023 wowe gasore wari ino mu nca wari mu Rwanda Kigali. Zimishimikiye gusara wara mu Rwanda tatu mu kazi kenshi cyane. Wahora mu Rwanda ubona twatanga kubona ibikorwa byawe ryari twabonye amafishe iki amakonference de presse yabaye uri kurerekana ibikorwa byawe twashaka kubona ko muzaba muri ko n'abantu bazi cyane muri comedian NDIMBATI apana muri comedian muri comedy. Okay. A comedian is someone who do comedy, but comedy is that industry of I correct you myself. Okay. Yes. Ni harimo bandi NDIMBATI muri parti muri saison kuri cyarimo bakanyomvya abanyakso. Yego. Haraka video kiri gusika niko muravugana kanyo. N'abakanyomvya abanyakso bose bamenya ya nka wewe gasore uko watanguye gukora kandi hakana ugejeje mbega gasore ashobora kuba afise umumanager canke niwe ari kwakira ibikorwa byose ariko agikorana wenyene ugateka wiwe nyene nta sako harimo
bon hariho abantu bariko baragufasha canke ni GASORE nyine batagenda hagurutse kanje kundi abandi bakomeye bo mu Rwanda hama dukorana ibikorwa dutezanya imbere. Umutwe umwe ntiwigira inama kandi ushaka kugenda n'ingoga ushike n'ingoga ugenda wenyine ariko ushaka gushika kure birenze aho wari wifuza gushika ujana n'abandi. Nta muntu n'umwe abaho atagira ubufasha n'igihugu kirafashwa urumva jewe ndinde nogira ubufasha of course ndafise abantu bamfasha basanzwe byo umuntu wese amfasha ndamwita manager kuko uvuze ngo management zo mu Burundi benshi n'injyagira bize ariko umuntu wese amfasha je ndamwita manager. Urabona nk'ubu iyi projet ni Power TV yamfashe GASORE ifasha ni turakorana kandi dufite projet nyinshi hari Babu company bazobamfasha yari abitwa ba Ezekiel company ni benshi cyane yego aho geze ibintu kabona barafaritsa cyane yego no kuri kw'Imana aho ngeze naho nibibona nirwa mu ndayintege kera tubone agiye mu ndege twavuga ati arateye imbere kumbe mu ndege ubutanze amafaranga utagiye kuzana amafaranga na ariko nindi ntambwe ni vuga cyane akana ufashe ndege warumutse kugeho kameme kameme mu ndege ayaya mu ndege nava ndiatire bashiraye abarakayaga ko mu yindi si mu ndege ibyo kujya vya cyana za ndege z'ibihumbi cyana tugenda na economic classes classes economic classes bajya bari ibihumbi jana bakagenda nk'abantu b'abarifiteri hari abandi bari amamiliyoni ukicara mu ntebe na televiziyo ntushaka gushika mu ndege ari classes ibiri hariho economic classes na business classes ariko digenda batanga ko muri yabo none nko muri business bamuyinja zikwiye bajya nabo muri abavetera babarisha ibihumbi jana babanye n'ibiharage bakajya yego GASORE yagiye mu Rwanda wakiriwe gute mu Rwanda mu Rwanda nakiriwe neza cyane narabibonye abarundi vuma turekipo banyakire neza bakanyoza baraza abanyakso bose turabonana bamenye turabonana mbayinvite mu bigano byinshi mbayinvite muri RTV televiziyo y'u Rwanda imagine ni gake abartiste babo mu bigo byo hanze bashikanga bakabangita muri etene burabizi ariko jewe hariya bacavuga ati l'honorable la bacumaze na sécurité nja mu pick up bashikana muri radio y'u Rwanda na televiziyo RTV uwo munsi wumva no ucuwindwa n'ingendo ngene wicara ushagara ucugira ibihute mu kwaha yes tugiye kwakira neza mu Rwanda kandi warishimye cyane wararyohewe yego ushimira abanyarwanda kandi bakwakira Rwandan people kandi abanyarwanda barankunda we reka ni nko mu Burundi ngiye ari mu barabara ati GASORE ucubona n'ukuri kwibana mu Rwanda nabonye urukundo rukomeye cyane usikora umuntu ashobora kunefuna GASORE ngende umufano wawe rwose ko kuwashikira none uri none kubona Imana ibintu bimeze neza cyane nanya namwisho ati yego kundi ku gisimenti ugatubona nzani urucupa wifanta sha ku gisimenti mu Rwanda ku gisimenti ni nko kuri Scottish mu bwiza basatu bibagiye hariya barabata bajya ku gisimenti naratanga kubabona ni nka Scottish ana abantu bose barafashe bagiye niho baruhukira badagoca ariko bari hino barago muri arena ibisusuje bajya hariya escort ku gisimenti bona hano haciritse cyane ku gisimenti ntiyaciriritse mugabo niho hari vibe pour le moment abastari benshi basukira hariya yego ko gose nyene gose ntabwo njya mbikora yego ko kurabona ugiye mu France wavuga igifaransa hari umuntu witwa Monia Flair amaze kwita umunyarwanda kati ugiye avuze ko papa wiwe ari muri papa na mama wiwe hariho umurundi n'umunyarwanda oya mugabo wakuriye mu Burundi wavukiye mu Burundi ko yakugiye mu Rwanda ukwezi mu kivuga ikinyarwanda cyo bijya bintu ariko we nawe ushitse hose ariko wavugana ushitse oya jewe ikirundi nico kiguma mu kanwa kanje kwe mugabo uri adapta n'ahantu ugeze ndabitahura ugiye mu France umuvuga ikirundi none si tu parles le français malade ugiye mu bungire nkaba mini ushavuga igiserbia pour le moment wango Godrika
ariko kweri warose abantu benshi ko byo warose abantu benshi gutelefona mu gasore turishimye cyane ko waje mu Rwanda no nakoze na show hariya Caravandiri mwarabonye ko narujuje abantu karuje abantu nabonye abantu benshi benshi cyane barasupportinze kabisa iyo ni intambwe yindi cyane kandi yo kwishimira none nta muntu waje turonke hariya inde nta musheri wa Jones aho usabye hose umusheri cyewe kandi no ko tubiga dushaka kumenya cyangwa je umukuye hariya cyangwa no wose umusheri wanje n'umurundi kazi umurundi kazi she is my glory to God yeah I speak yes uravuye mu Rwanda uri mu Rwanda hari ishaka ibintu byinshi byashoboye ku casino hari amakonser menshi yagiye araba abanyarwanda baraje no amakonser menshi yabaye nibo bari bahari hari ibintu byinshi byashoboye kuvugwa ku baririmbyi baguma bavuga ati kubera ko gumaza abandi abanyarwanda bazana abartiste bo hanze ariko abo ngaha batari kubaha ayo mashow baje kuyakora kuri we nk'umukomedi ndazi nawe iby'umuziki urabiraba ukabikurikirana kuri we nkawe nk'umukomedi icyo kintu kuvuga kwiki ko abantu benshi bagiye gutanga amakomantere bavuga ati ibyo ntiko bagira si ibyo abantu bako bazana abartiste bo hanze ibyo ntakaga si byiza ndiko dukunda iby'iwacu kweko badakoresha abartiste bo ngaha kuri wo uvuga gute jewe ndakubwiyeho nyene ko nameruka gukora show muri Caravandiri Kigali kandi banyakiriye neza muri koti yakomeye abakomedi twumva cyo nta kibazo muri komedi byazo nabihari ariko mu ikintu cambe no kubwira nimba babazana bariya barafite ukuntu bafatana mu ndabo bagaca bakora ikintu kiri ine ayi wacu mu Burundi bafatana mu ndabo arinze bonga nta bumwe bafise iyo yose ubona ngo basuye gukundana bafashe udufoto ni hypocrisie siko ndabesha ni hypocrisie niba kundana bartite unga ati mpamvu badakundana niki wanskora collab ya Satbina kiri kuna daboje hakuna kuva bavire mu bantu gura wanskora fizo babya ngo dukorane bapeti hakuna numva none okay ushaka dukoma dukora amashow twumva indirimbo zijya nyene kiramba nibaji hamwe bakura amakolabo babaye bamwe hajya niho uzobona ati nutegura ibitero bavuga ati mama gayo nezo gwamagara n'uyu bose bagara mu bitira mu bimwe urumva je novuga yuko ikintu kibuze no gufatana gusa mu nda bafatane mu nda wowe kuba baratumiye abartiste bandi bo mu kindi mu gihugu cy'u Rwanda bakazana kuri wowe ubona ko ari bibi canke bya bintu byiza je kubwanje uvuga ngo ni byiza canke ni bibi ba DJ Pole bajya barabo bapfuvye nibo babiri bajya bategura ibiti narandi rwose gategura ibitamo Manyakamenge bakwe unasikia cyo novuga yuko kubona bahamagara umurinja vuye mu gihugu cyo hanze ujya muhamagara bavuze ati nkuti kikitira muri iki gihe mbona ati hari umurinji kanaka ariko aravuma urumva ariko ikindi naco nibaza yuko nuni kundirimbo ntibaza ni bantu kabatiste bacu ariko ndiko ndata njye ni kundirimbo ngira bajye bahamagagwa bakwisaga hiti kagakubita hiti muri bibiri rero gasanga ngira ababi wacu bakubita hiti kaguma ngaha maybe sinzi Diamond mugabo urumva bahamagara umuntu akitabirwa n'abantu kwera ko indirimbo yiwe yaratinze mu Burundi cyo mbona atakabi kuko barize bamuhamagara n'indirimbo bizwi ngaha ntari kibi naho Murundi ko indirimbo imenyekane hariya baguhamagara uje cyo nagiye mu Rwanda hariya winje muri boîte indirimbo y'abarundi yavuza rimwe mu ndirimbo 10 alors pourquoi je me suis demandé je naje kwa ndirimbo ati shamo fizo shamo satibi shamo bifese kubera iki voilà je nibaza nuko ngira indirimbo bakora haya ntizimenyekana ahubwo je ndibaza yani kwa kundi twe tudakunda ibintu by'iwacu exactement que oui iyo mugabo cyane tugasanga ibikorwa byacu ntibiri ko byadusatizeza twebwe twumviza izo ndirimbo gasanga tuja gukunda ibyo bindi ego kuko iyo umuntu akoze ikintu urashaka kubona ati ego ikintu nici wacu turashaka gikunda mugabo iyo haje ikindi kikaza kwitira cakindi usanga bagikunda Bo eko ushatse uvuga ko ivyo hanze n'ivyo bigace gushije wacu siko ushatse kuvuga kuko mvuga ati bivanye kuko Alvin yeko aravuga avuga ngo uraraba indirimbo dufate mu Rwanda ugiye gukora indirimbo gutwara imva ari iba yakozwe nyine uravyumva donc nico kirimo mu muziki w'u Burundi je kanda mbo nta numwe ntinyanyero ndabivuze nta numwe ntinya mvuga cyo mumva yuko habura ko investisa amafaranga muri uwo muziki wawe urumva none wowe uzokora umuziki muri quartier ku matete muri studio y'amatete studio ifise ibihere uwo muziki wazo trendinga none oya shiramo amafaranga shami inoti ukora umuziki misi no Starboy
usha muziki mwiza yapete mu Rwanda bakora amaklipi muri Dubai ngaho uravye Satubia ajana barimo imiceri ukaraba ku ma etage bariko arubaka tanga amahera ja Dubai choresha aba diaspora babahe mukora indiri akarinde murabona ukumva ati iraneye akanovera kandakumva nize nibo wumva ukamenga uyari kurimba muri korale ahubwo ikintu gikwiye nuko bofata amafaranga rega ahubwo no kuba birava no rega n'aba DJ wacu twegeze turabaga imihari bavuza ibintu bigezwe mu bantu voilà urumva DJ nimbavuza naka uke muri kati umva umuziki none ushaka twakwiteza indiza kera na muri boîte idindira umudiho dutanga amafaranga dukoresha aba DJ ni ba DJ aba producer babinzobere babyize hariya naye baduha umuziki wa kanovera bakuma babaka amafaranga afadika menshi ariko bayigiko kandi bamenye naho umuziki ugeze bazogira amarosheshe bamenye aho umuziki ugeze ati hari injana nk'umuntu kubwira ceka ndayivuge nga hari umuziki ugezwe pour le moment muri nuvuga ko ari Afrika yose usanga baririmba refrain n'amajwi menshi akimibadeshayo ugiye kwa Diamond nimeachwa staki tena maswali urumva ariko mu Burundi nta arakubita ivyindi nta arakubita ibintu nk'ivyo amapiano yaraje Afrika yose irakubita amapiano mu Burundi havugije amapiano ntiyakibi ubuswage usana amapiano harabashoboye no nibakiya baharurika nibakiya piga amapiano hageze akantu kameze kupiga cyo tuma muri gari kero kamenga nibacancu amisi tugumana mina wachana ukeneye izitambika izifise nyine eba umuntu ngo asoye ipi muri ipi agakunda indirimbo imwe nayo ni n'ubuswage urumva uvuze yana numwe mvuze je mvuga bamari ugasa n'ubuswage none vraiment itonde shira amafaranga ukore ipi nziza cyane kiriko imbabaza mu Burundi umuziki unuze umuririmbyi agapostinga unuze coming soon indirimbo urumva indirimbo iraje wa tugapostinga ugiye kumva indirimbo ya la verse ya mbere ugacusinziye abo badwa hari indirimbo yasohotse no munsi ya Avin na Juno sindayumviriza akadaje none bashatse kuririmba akadaje wala Alvin nawe yarimbanye na Bwiza yabuze kurimbana na Buyenza aja kurimbana na Bwiza mu Rwanda gusa Alvin R&B ntayazi cyenda avugisha ukuri ibyo yaririmbye mabe kamenganye itabe mu ndiri ijya refrain inbari face yari ijya R&B niba abagabo de baha la vache mkuwangu wagira ibimenyereza birajana oya Alvin umenga yarakisi nkema geze hagati ubabada baba ariko wabije wowe bigira wewe jewe nkubise indirimbo no nabaye Francine Chorera n'ubu urabona ko iri yego none gutangera ndabaha minushe ndabaha ubu mfise indi ya hip hop minushe baby just wanna see you my dream you the one I love forever you know ndirimbo Ngira tendize sana fishindi ya hip hop iyo nayo nge ni iyo hip hop ni abakobwa bose twakundanye kandi mvuga ati aba ex banje bose vuba irasohoka natanguranye na Darina cyasanga kumbe nawe yikundira diaspora nkundende cyafatana na Minushi urukundo ruraryoha social media turatwika acasaba umuduga amahera arabura ico yankuriye yaciye nyikokomora nkundende canja kwa Delicia Isaac TV ico yamoye ubugufi ngo kandi abafise amenyo meza je ndibihanga nkundende yitwa nkundende vuba irasohoka nkundende vuba irasohoka canja kwa Hosi cyasanga Alpha yarafashe n'ikibondo barafise nkundende canja muri arena murana meiringo wo twakundana nawe ngo kumbarambesha hit song of the year indai kubise kingorongoro toka bifes toka ubwa hip hop ni bubunde bwo Fabulous toka indi muri yasohoka urapere rwose nga tia down tia kingorongoro bifes Fashion boy undi muraperi undi muraperi
bose mwese ndababwira ati mwe kandi mukawakura ngiye kubakura mwese ku gihe ubimva gute ya yakorewe muri canve music canve music ya Econ canve ya Econ oya USA canve music no ndaririmba bagaca bashira bimastering ari kandi wambwikode kuja Polonye Polonye cyo urumva cyo nagarukiye muri muzeya muri Polonye waragiye baca bampakiza mu gikamyo ndagaruka ati babinushe twari kujana je n'ubu twari gushika baradufashe nzi ko baca mu mashamba hariya baca baramfata bashya mu gikamyo oya reko yemenya nawe wari kugenda turabe rero usanga ukunda n'umumotari we ahubwo bakurabere umumotari kubera umukobwa wa mbere utagira umudiaspora garawe shashe utamwite reka tubeze ndabona ni twoheza c'est simplement félicitations intambwe uri kuraja kuba ni nziza cyane kandi kwikuriza gushika ahandi kure cyane umunsi zo kumvikana abandi merci beaucoup n'abashan bidon ndiko nkorana aba Candy Heart muri Netflix kubera iki kuko pa abarundi twafise twicinyiza urumva kandi abarundi rero bisaba ko twipushinga ubwacu guys urumva nk'ubu ugiye Tanzania ukabaza umukomite w'umurundi ni Gasore mu Rwanda Gasore Kenya Gasore hehe Gasore no muri Congo Gasore kubera ko ndasuko nipushinga ugacu niyo mpamvu nkoze sho mu Rwanda ma people was ari benshi nkoze sho Dar es Salaam baramuzi Gasore muri Congo namaze kuza kenshi urumva n'abaririmbyi tureke ku matura abaloko twipushinga genda saba ko abagiyagara ko ngende ubustare gahanyine urana ngaha bakuzi muri ville no mu Gatumba kumbu ujya gutse umupaka underground urumva so twipushinga guys muga felicitation ku barundi ko ariko ko baja mu bindi bihugu banje bakora imana bazegera ko satbiya kuma kubitana ba Utili Brown abandi bakumbe bakuruko nyene kugira ngo ushike kwa muza makuru natwe yego ni byiza cyane kandi imbere ni heza cyane tugakora ntaco tuzoshaka utazoshikako ego Gasore kaduhera heze ndagushimiye cyane thank you so much wigoye uwo mwanya wawe twazi ko umwanya wawe ugoye abantu baba honorable wamugoye usaba audience bisaba nyene numva aho wati nakonde kuvaga ugenda ko amezi menshi guys asante sana hama bantu babwiye kwanza bahamagare mbere izo soka itariki 8 ni mushiki wa series kuri Empower TV mugiye subscribe kuri iyo TV no kuri Imana yego bagesa iyo series no kuri nitutaronka ama views nzobabara abarundi rero bafite ukuntu birengagiza ikintu ciza we babona ko ari cyiza oya bakibonya hypocrisie irakora vraiment bakabona ikintu ciza nakarikarakora mugabo kumucinyiza Edari ndavugiye hari abantu bita abapromoter nga mu Burundi hari abantu je tuhuye nawe mu promo nzo batwika amakofi Edison nka Edison je ndamufasha ujya muhungu je umuntu agenda arapunda abantu arashira ko umuntu akamuponda ngo nakantu kurakora visa uke naka nawe ni yarushi yashiramo bene Edison je ndakumenyeshije Edison nitwabura wenzo guponda amabuye urabe arakunda guponda abantu chiwe viva ego ni le 18 non janvier le 18 d'ejo le 18 janvier le 18 janvier muge kuri Empower TV muze murabe film iryoshe cyane basha mwabonye abantu bazaba barimo ngana mu muca muvyibwa vraiment ko izo biryoshe cyane twese rero ni kwa kangahe ni kwa kangahe hajya le 18 kwa gatatu okay asha nizo biri mwese muze mu kwiraba mu gatondo saa 2 zo bamaze gushika voilà asante sara mwese imana ibadagire cyane yego twashimye cyane tubakunda cyane au revoir ciao ciao gros bisous